Keter sedang berfernam kelek ketung, baik di ketung. Kelek ko. Baik itu. Bija. Sebelum di ketung bang. Em lang ni kesyak je ni. Terbang je. Bija. Wiselak. Wiskia. Saus pedok. Berbagai Fernand mengabam jai. Kayak tu. Ada pi. Kau bam. Jadi ramai ya. Dia orang dia mah. Jaga. Dipol. Jangan mah. Kalau metung bang. Tujuan pasang dan bulan yang dia pulang. Jangan bawa tendang, no? Baik. Kualiur ginjal kan ginjal dia. Kalau slow, no? Tentang kata slow kata. Mas slow.
di kedat di Kembang itu. Ada jalan, apa nggak? Tapi maaf ya. Ini duluan. Cuma dia di luar. Pero ni pagbat, nagpamit thank you for watching. See you next video. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you. Bye bye.